Berdad Giovanni, esaki ta dos mapa, pero e ta simbolico. Tin hopi mas caha cu material cu Stinapa a trece pa pa Fuicubo. Pasobra nos ta conoci como un instancia na Boneiru cu ta documenta, colecciona material fotografico, documento, grabacion y nan tur ta bin den nos den nos edificio aki. Tambe nos ta scan e potretnan, slides y asina despues accesibel pa tur hende riba e website archivoboneiru punto com of den caso cu ta material audiovisual riba bonaire dot tv. Anto awe Stinapa a bin cu nan coleccion di potret y tambe hopi slides pa entrega na Fuicubo. Boy, ki ta e importancia pa warda e potretnan aki? Bon, warda nan pa futuro no, pa hende mira con Boneiru tabata of con Boneiru ta awor aki, pasobra si bo no warda nan, si bo no scan nan, Nan ta nan calidad ta bay atras un cierto momento ya bon por bo ta perde nan. Entonces ahí nos meta ta pa trata na conserva, proteha mas tanto material posibel di Boneiru, material di historia, cultura, den e caso aki por bisa ta naturalesa di Boneiru atrabes di ultimo añanan. Korekto, nos ta warda nan i nos ta scan nan. Si nan ta deseá tambe nan ta haña e loke nos ta scan riba un dvd òf un CD. Den e último añanan aki hopi hende a bira konsiente i nos a haña masha hopi kolekshon. Mi por menshoná e kolekshonnan di Herbert Cecilia ku ta ta mi ta kere ta yega sigur un 30.000 potrèt. Bo tin kolekshon di LD Gerards, 2700 potrèt. Tur eseinan nos a scan kaba. Kolekshon di Heit, negatif, ku tambe Heit tabata un fotógrafo òf e fotógrafo di mas konosí na Boneiru den añanan sinkuenta i sesenta. Nos tin parti chikitu tambe di kolekshon Meyer, ku tambe tabata un fotógrafo na Boneiru. I asina tin mas hende na mi famianan, hendenan ku tin potrètnan di nan famia ku nan ta mira ku nan ta para bai perdí. Pasobra un sierto momento si bo no scan nan, bo ta pèrdè e potrètnan. Enton nan ta trese nan pa nos, nos ta scan nan. Tin bia tambe buki òf otro dokumentonan importante pa pa dis pa ilustrá. E siman aki un persona ta yega serka mi ku un un biyachi ku ta di loteria di un loteria ku ta tin antes promé ku Landsloterij ku tabata yama Loteria Fortuna. El a bini ku un pida biyachi di 1942. Ata bo ta mira e ora aki importansia e kos ei den pasobra praktikamente niun hende no tin un pida biyachi asina aki mas. Asina tur documento ta importante. Un un ticket di avion por ehempel di 50 aña pasá nos tin den nos coleccion. 30 florin tabata costa un vuelo ida y vuelta pa Corsou. E cosnan tur ta duna un bista di historia di Boneiru. Tur cos ta importante. Ami ta bisa hendenan semper no pinta nada afó. Tin biaha tin hendenan ta fayesé, nan tin nan documentonan, nan bukinan, nan potretnan. Nos a trece nan acerca nos, nos ta warda nan y bo ta un copia tambe di e loke nos ken. Boy, bo bisa mi hoy un hende cu ta tin 30.000 potret, of ta 3.000, pero mi bo ta haña tur esakinan mira bek riba website of bo ta scoge esnan cu bo ta pone riba website? No, e nos ta scoge nan. Tin tin coleccionnan priva tambe, bo sa bo no por pone nan, bo ta nos ta warda nan si. Coleccion di LD Geras por ehemplo ainda nos no a pone riba e website, nos a scan si tur caba. Hugo Gerards, ku ta yu di LD, a duna fasilitá e potretnan ei. E tin kopia tambe di nan riba dvd. Den futuro nos ta bai kuminsá sigui pone nan mas riba riba e website. Pero e promé e promé kos ta pa bo scan nan. Anto despues nos ta wak nos ta sigui ku e proseso pa hasi nan asesibel riba riba internet riba archivoboneiru punto com. E otro website ta e Bonaire dot TV. Einan tur e programanan ku nos ta graba, Herencia, Boneiru Ayer i Awe, nan tur ta bai na finalmente riba e website ei.